Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan. Volvemos a darle cañita a la serie de Shinchan, el corredor de Kasukabe, donde la habíamos dejado antes de empezar la serie de Super Mario Land 2, como bien sabéis. Y bueno, mi intención es en 3, máximo 4 vídeos acabar este juego, ¿vale? Y empezaríamos una serie nueva, ¿vale? O sea que si os parece, vamos a darle cañita, ¿vale, chicos? Normal stage. Mawashite mireba? Cosplay? Kita zo! Tojiru zo! Koko ni suru? Start! それじゃあ行きますか。時がムネムネしちゃった。ノーマルステージ。ここにする？戻るぞ。ガチャ。コスプレが閉じるぞ。戻るぞ。おたま。ロック解除。閉じるぞ。ロック解除。閉じるぞ。ロック解除。閉じるぞ。ロック解除。閉じるぞ。閉じるぞ。おたま。ロック解除。閉じるぞ。ロック解除。閉じるぞ。
閉じるぞ閉じるぞ。映画ステージ回してみれば。コスプレが来たぞ閉じるぞ。ここにする。スタート。うほほーい、行くぞ。最高記録更新。映画ステージ新しいステージが開放されたぞ。ここにする。始めるぞ。スタート。よっ最高記録更新。映画ステージここにする。始めるぞ。出発を進行。
カスカベ防衛タイム。ファイヤ映画ステージ、新しいステージが開放されたぞ。ここにする？戻るぞ。回してみれば？コスプレが、来たぞコスプレが、これは閉じるぞ。回してみれば？コスプレガチャ、来たぞ閉じるぞ。ここにする？始めるぞ。出発を進行。ジャン映画ステージ、
新しいステージが開放されたぞ。ガチャコスプレが来たぞ。新しいステージが開放されたぞ。コスプレガチャ来たぞ。閉じるぞ。Pues ya estamos aquí de vuelta, chicos. La verdad que hemos avanzado bastante hoy y ya tenemos casi todo completado, o sea que vamos genial. Ya sabéis que la intención es pasarnos el juego y todo completo, ¿vale? Y yo creo que en 3 vídeos más nos lo vamos a hacer todo, o sea que ya estamos muy cerquita del final de la serie. Y supongo que a principios de la semana que viene os comentaré o os daré alguna pequeña pista de la siguiente serie que vamos a subir al canal, ¿vale? Creo que os va a gustar, pero bueno, no quiero hacer spoilers ni avanzar nada. Entonces os dejo aquí con el gameplay. Espero que os haya gustado el gameplay de hoy. La verdad que os doy 1000 millones de gracias a todos por vuestro cariño, por vuestro apoyo. De verdad, sois los más mejores, los más guapos y lo más de todo. Y ya sabéis, desde aquí, como siempre, un abrazo enorme, un beso igual de grande y nos vemos a la próxima, chicos. ¡Cuidaros! You make me lose my mind.